Pittimit bek Changma bab-bei ma-bonno sidu Siddigol Changma balidir um um hojpana, ecche ikko aro sigon video loi elung. Amar moddhe ektal proshno jage, ami Changmagun din din homir. Jodio ami Changmagun bari talented, hitte talented, ami nanan dhoronor hoda jani, nanan dhoronor hoda janinei jiddur pari ami peaceful gurinei guri, ami adaptable gurinei guri amar jinghaniyanore hade jebar sresta guri ami Changmagune. Te Changmagun ami homde olode, ami olonge, jodio manye amare bojong babon, Changmagun gom noi hodok, Changmagun ek digedi aro gom. Hitte gom? Ek nombor olode ami Changmagune sorkaror hugum ami mani di. Sorkaror hugum olode bor jattune no manon. Sorkaror hugum manonde olode ama dokke santi jat, jigun nahi Buddho dhormo manon, Buddho dhormo akken goron, ei jattune olode sorkaror hugum manon. Sorkare hotte birth control goro. Te birth control do goro gurinei guri sorkare hor, majority jat, develop jat jara agon, tara sorkaro hugum siyen no manon. Ami Changmagun pittimit hom, ami Changmagun olonge pittimit hub gulodok Changma, hintu ami sorkaro hugum mani. Ei se sorkaror hugum mananai ami Changmagun pittimit worldwide judi world population sele hub hom ami Changmagun onyo jattoi judi compare golle. Te haje senottei ami olonge Changmagun bari hom. Aro bej homibong, ittun bej homibong. Ei mui je adamanot agong, sei adamanot agedi birth rate, jokke nahi nuo nuo mane duty-t sommong, sei jonosongkhe munisor gonona hamot sommong, sini prai 10 hoite mane 12 bojoror agor hoda sini. Sokkene amar ei sigon adamanot birth rate sokkene ek bojore 100 above sokke mane birth rate elo. Te ikkunu ei ektal mane hommon birth rate. Ek bojore ikkunu bej ole 70-80 jon suguri mane birth rate. Whereas agedi 10 bojoro agedi mui dole guri mone mone ekku mane observation guri sange ai. 10-12 bojor agedi sokkene mane nei hode 100 puroi birth rate. Te ikkunu birth rate homer. Jemon ikkunu ei bojor bo jalloi, ei bojor bo do jalloi, bojor bo jade jade ikkunu 60 above oyon. Te aro indi undi hoyek maj bagi age. Senottei olode birth rate amar totally hom. Totally hom. Te senottei hinanghoide amar sorkaror hugum manibar amar okto oye, nahi okto no oi, iyen do geni guniye babibak. Te genir moddheyo ektal dangor geni agon, nanan jone nana dok guri babibak, ek dagi do hobak. Ei mane develop jador sindi olode birth control gorana. Birth control mane golle suk eje, santi eje, mongol eje poribarot, singuri hobak. Hintu develop jador niyome pittimit hinanghoide manuj je lage, songsarot tigi thebatte ole nitto buddiyeyo noi, hoyekkani boleyo lage, shoktiyo lage. Te bol shokti pebatte ole amar manuj lage. Pittimit je jattun nahi manuj bej, se jattunore judiyo tara hoito theleyo, pittimi ene se manjo hodani bej guri suni. Jemon ecche UN-ot je ami hinanghoide voice tuliyoi, sigon sigon mane jattune voice tulondoi. Sigon sigon jattune voice tulile se hodani bej mane immediate effect no oi. Hintu bor bor jattune judi voice tulilegoi, dadi oi, iyen ekkore dega. Thik sanye gurinei guri amar Changmagunor ektal je mane problem thai, se problem ani olode bej guri olode ami ejo Changmagun worldwide sele hub hom. Amare siniyeyo hom. No sinon amare, Changma hole homoi sinon. Senottei amar Changmagun din din homir. Eto je amar Changmagun oi sele unlucky. Ami gorottun lor dibong, amar olode onyo hoda lage. Ecche jerokkon song gorot thebong ba adamot thebong, sokke ami hono rokom gurinei guri Changma hodalloi ami tigi thei, poribar hadei, adamot thei. Hintu gorottun ba adamottun lor dibong, hono ekkan sagurittei, hono ekkan official hamotte gele ama hoda ar no sole ar. Amar judiyo amar mane talent age, hintu dukkoyo eje. Te talent agede sendoi ami bana jinghaniyan amar pori hodalloi amar ecche hoda hobore Mizoramot je ami agi, Amaro Changma hodayo hudu bej solede. Ama Changma hoda bana gorot sole, aro datte Changma adamot sole. Te baredi gelegoi ama hoda ar no sole ar. Te Bangladesh-o hoda do bad, sidu do haji tara goda mixture oyon. Tara tarayo Bangla hoda iye, hobolo goron sidu. Gorot do pojigune Bangla hoda hon. Content creator agonne sigune Bangla hoda mane promote goron sidu. Sigon sigon sippure para Changma nagor nagor guru sikkiso. Tara mabuni ei mane Changma hoda no honei Bangla hodan promote goron tara, Bangladi video banan. Se olode just ekkan mane earning otte. Hintu jodio earning otte oleyo jattotte hottoman khoti or ami do siyen no sei. Mui ekko hoda tara bab olung. Mui bab ijebe mui mo hodan loi mane video no banenei. Mo pobol loi mui hinai de ekko nagor po peyong bhaggo age hoda todat. Nagor po peyong ekko talented po peyong. Se nagor po talented po loi mui video banangotte Bangla hoda loi. Tar mane mui Bangla hodanore mui promote gorongor. Te iyeni olode ekkan ekkan amar sigon sagon bul ai. Te doccho Indiat ecche mane ami do Indiat agi, Indiat theleyo ektal hoda jana pore. Tobe ekkan guri hoda ami jani obok je Mizoramot Changmagune onyo hoda ekka hom oi sigibar sei, jodio English-an ekka sigi ami. English-an do international language, worldwide sole. Mizo hodan hinai de ami hom oi sigibar sei, hom oi pari. Ei jara nahi ekkena se iskulot porondoi, sigune do hajiye paron. Hintu mui ejo song mui degonge all over Mizoram judi sele ami homedi ei prai 80% Changmai ami Mizo hodan ami hobar no sei, aro ami sigibar no sei, noyo jani. Indi undi mane 10 to 20% e janon, tara iye goron de ai. Te ami jara nahi no jani, ami uje solir, ami uje dole her. Ei jigune nahi ami ei mane tara hoda no jani, hoito sigunore aro hoi pan. Ei hoito mane siguno hamani bej aro mane jadi jadi oi. Jemon mui no janong state language, no janile hi obo? More ektal hoi pan, aro mui ektal mane office-o ham guri parongoi. Sedogo mane ekkore pani indi guri ma baja dokke guri mane tara hoda jana no pore. More ekka hindokke mane jador iyan eje, hoi panan eje. Senotte ekkore sobai mane tori iye soli no parongor, sokkete mui mane hobar sang. Te jara nahi ecche mane Tripura agon, tarayo mane Bangla hodanore do age promote gotton. Jara nahi ei iyot agon, Arunachal agon, tara hoda mui no hom. Tara bejaragun ejo ama dokke mane full ei iye no pan. Te haje tarar Hindi hoda loi sidu mane adaptation gora pore. Te Hindi do national language. Tara mui bahini gorong, tara Hindi hodan sidu local jara nahi agon sigunottun bej ei Arunachalo Changmagune Hindi ani mui mane dol pang de. Jara nahi Hindi hoda hon ai. Arunachalor Changmagune jara nahi Hindi hoda hon, local puronattun durinei jara nahi sidu ek dagi jat agon, tara sidu do Hindi hodan ekdom official language dokke oye. Arunachalo Changmagune gecche gurinei guri sidu local jara nahi mane Changma agon, iye noi, local nahi onyo jat agon, sigunottun bej tarar accent ani dol de, Hindi accent ani. Borongso onyo onyo jat agonde sigunor mane Hindi accent ani ei ekka succheng butteng ekka tara ini. Succheng butteng, jodio Hindi hoda janon, succheng butteng ekka tara gacchar-ani. Hintu ama Changma, Arunachalo Changmagunor Hindi gacchar-ani perfect mone gorong mui, dole guri tara hon, accent ani hinade ekdom mane dol, mane Hindustani dokke guri tara hoi janon. Te tara do hajiye mane hoburibo tarar nanan jat. Te ikko senotte sutro bara ama Changma jattore jidu jedong sat mane gorottuno lor dibong, adamottun lor dibong, amar olode ektal talent age amar, hi talent? Ami diverse language ami jani di, nanan hoda ami jani di. Karon ecche Mizoramot agede siyeni Mizo hodalloi ami adaptation gurir, adapt gurir. Arunachalot jara agon tara Bangla hodalloi adapt gotton. Te jara nahi iye noi, Tripura jara agon tara olode Bangla hodalloi, Arunachal jara agon tara olode Hindi hodalloi, aro English. Te Bangladesh olode mane 100% sidu olode mane Bangla hodalloi, judiyo mane Bangladesh sorkaro tara sidu olode bej guri gacchar-aniyo, mui sange iye sere sere mane gacchar-aniyo mane puri pellon doi. Sange gacchara ekko nei ar sidu, nakko use goron, nakko di mane jemon Bangalune agiya, agiya hi goronne bo, sini ole mane nakko lage, se mane Changma hodaniyo mane nakko lage. Sani gurinei use goron. Sini hub mane bodola jalloi. Ekkore sip puribar amar Changma jattore. Ei senotte hodo somoi dugo eje ama Changma jattotte odot hom pittimit. Aro din din juddot muri jadon, gulit muri jadon, hojje baja baji muri jadon, onyo jade hun gotton. Recently Bangladesh-o ghotonanot muri iye duk pelak. Judiyo sigun mane onyo jat mone gorong, mok bej mojjon. Tobe Changmayo je no moleyo, Bohut duk peyon, hoito Changmayo mocchon nahi mui jacche sen confirm nei. Ei senottei ekkan hub mane dugo hoda ama Changmagunor. Komir ami din din, ami juddo golle no jinibong, amar talent-o diyo no jinibong, karon ektal brilliant, brilliant fauji ama idu jonom no odon mui mone gorong. Ektal brilliant, brilliant ekdom medhabi. Dejo ham guribek, jado ham guribek, somajo ham guribek, motivational speech deliberation guri janibak. Pittimir moddhe hono ekko jat del gotte somoy hoda janiye manuj udo gorede bili. Hoda maniye, hoda janiye munichor udo gorede. Emon ikko munichor ejo amar nei di. Changmattun, India, Bangladesh, emon ikko munichor nei di, motivational speaker guri udiye manuj ikkoyo nei di. Muiyo nei, teyo nei, odeyo nei, tuiyo nei. Manuchunore hodalloi mane buje pariye, hodalloi, hoda hone hoi mane manuchunore mane ikko single mane platformot ani pariye munichor sanye hodalloi, sanye munichor nei di amar. Te onyo jadot agon. Emon hoda janon, emon hoda janon, tara sigunore hoide resource person. Sanye resource person oye ama Changmattun ikkoyo ejon nei di. Bhabi so tumi, judiyo NGO-t ham guri ejir, dhormiyo songothonot ham guri ejir, nanakkani iyot ami ham gurir, politically ham gurir, hintu resource person ijebe mane joggotamulok mane fit por ikko resource person nei di. Jemon ecche mui idu ham gorongor ei sorkaro under-e, hodo somoy amare mane office-ot dagon. Amar boyos olode mane 50-o ugure, 40 hoite mane 50-o bidiredi amar boyos, 50-o uguredi. Jigun nahi resource person amare sigebatte ejon, sigun olakke 20 hoite 25 bojojje mane gabur bire ba gabur morot. Sigune amare sigenne tumi babi so. Hoda huttun ejette hudune, huttun ejette hudune, ekkano pele dibar nei. Aro se hodani illegal ekkano noi, bekkani legal point-e point-e hoda huttun idot udette hudune sanne gurinei guri amare mane motivate tara je goron ai. Official jara nahi sanne amar seminar oi, amar training oi, amar workshop oi, siyot mane ejonde sigun majority jador, idugor majority jador mile morot gabujje gaburiye amare mane sigun olakke mane trainer ba mane motivational speaker ai sigun, resource person ai, sigune amare sigenei di. Te tara dokke hoda janiye mane gabujje gaburi amattun ejo je hom de. Hoda hintu janiye agon, tobe okkore puro hinadi motamoti manuchunore emon hoda hode, hoda hode hode puro serious, serious bile motamoti baneyon, puro ek guri di pacchon, sanye munichore do Changmattun nei di amar. Tumi babi so, hono ikko jat, jadore mane divided jat, mane side sitte jadore mane ikko platformot ani ani tarare united iye banei pariye munichor ejo ekjono jonom no one Changmattun mui no degong. Judiyo di ekkena gotton, golleyo ejo sikku song je noi di ai. Tumi babi so, amar senottei gom gom manuj uro puribo, ektal manuj ama idu mane no etton. Dole guri judi ami hinadi jonoman sele ai, doccho ikko mattun judi hodat hodat 12 bo judi hodat nei oi, 12 bo judi mane hodat nei oi, 12 bor moddhe 11 bo olakke mane tar bekkun olakke sigun mane dal. Karon manuj ami ajar idu mane jonom oi ai, magune bappune ami seretta guri urai mane pujigunore geni banebatte se, dharmik banebatte se, samajik banebatte se, sini sangadik mane agatte. Senotte hoyekkani mane ei onyo jattune honde mane God gifted lagede, God gifted talent. Sanye God gifted talent bola puji ama idu jonom ejo no odon idi. Hoito emon agede hinade, judiyo more manuchune bul holeyo, mui more mui hinade mane bul no honge ai. Mane do hoito bul hobak. Doccho hinade ikko mane God gifted mane child mane 12 nomborot age. 12 nomborot age. Indi ta mabo hinade 11 bot ba 10-ot ba 6-ot, 5-ot ba 3-ot te mane operation guri urai te mane birth control gocche. Undi hinade tar 12 bo mane tar iye sogoranot mane guro elak. Te 12 nombor bo te mane te God gifted. Tar mane bagi jigun oyon sigun olakke mane sela sela bekkun mane bojongun ama idu ejon, Changmaguno idu ai. Te for example jemon hinade ei ami manjore udahoron no dinei ei mor mane personally ai. Te ma do mane te 12 horma oye, te 12 hormar moddhe morot bana mui, bagigun bekkun mile. Te milegun do hajiye tara mane ei mile, ekka ole honne bo ama Changmar ekkan bojong hoda, mile bile hani salo pili. Te milegun do mane settoman je ham guri no patton hombe ai. Te mui ikko guri onei oi, ikko guri onei oiyo mui hinai de ektal je mane ham guri dongor Changmagunotte. Changmagunotte mane ektal ham guri dongor, dhormotte ham guri dongor, legatte ham guri dongor, jador baledotte ham guri dongor, jador ridi sudomotte ham guri dongor. Nijere nije sana. Mui moren mui nije sene se hongotte ai. Buddho hoye, "Observe yourself." Judiyo amar Changma moddhe mane ostoloke dhormor moddhe hingse nindi age, bad feelings age, negative age, Mane bojong peleyo, mui jen sotto sen mui video-t hongotte ai. Te mui judi hotat tara jonom no odung, te mo hamani do guriye no thelakkun. Te thik sanye gurinei guri, ikko miler hi nang hoide serbo guru agon, serbor moddhe te dibe loi operation gocche. Se dibe olakke hi nang hoide God gifted noi. Sigun bap ma gune bana puribo. Bap mai banene bane po ji brilliant ode, sikkota ode, ektal agatte age, ektal struggle age, ektal tenga buji age, ektal dhon dolot lage. Te hi nang hoide sigun mane gom gom puji bane parede. Te God gifted do hi nang hoide lage. Tane God gifted child, ama idu Changma child jonom obar mane mui mone goronge last-edi un thande. Se last-edi un ei no paron, first-edi un ejon, sigun bekkun olakke mane God gifted noi. Hono rokom guri mane iye bap ma gune ejon, bap ma gune sigen, mastore sigen, sige sugai lega pora sige sugai de ikkena mane ei normal ai, normal-e lega pora sige sugai hono rokom tori. Hintu gom gom onyo jadot je mane jonom on, jemon hi nang hoide ei Bangalor moddhe mane jonom on do sanne, Bangalor moddhe sanne God gifted child jonom on de. Matric pass no gotte hi nang hoide tara honattur mane BA pass goron doi. 10-12 bojore don olen tara hi nang hoide graduation complete goron. Tumi babi so hi nang hoide sanne God gifted child ekjono ejon nei di Changmattun. Ei senotte amar babi sa puribo, hono geni geni Changmagun, brilliant Changmagun, God gifted mane Changmagun jonom no ode eni ami hi nang hoide birth control guri nai sorkare hotte sendoi. Sorkare hotte sendoi. Ego ja sorkaro hoda bej suni ami, sorkar mani, sorkaro hoda duri ami. Ar develop jattune do tara no sunon. Tara do hi nang hoide idu do mui degonge iye, ei mane develop jado loge ami agi. Statehood tara mane enjoy gotton. Tara nei hode mane 500-600 tan tarar. Te amar ole Changmagunot ekkena hede palle ikko ba dibe, highest tinno. Senotte hobor no pang, hone hi montobbo, har hi opinion, hi dusong ai, negative comment gora guri no goccho, negative poi, ui toledi puri pai. Positive sinde dharana gurinei guri, mone hole comment guri pariba mo video-not. Bekkunore Siddigol Changma baledi hojpana parja gurinei, ecchetti mot video iyot thum gurilung.